Djabièrnè, dia 6 di desèmber 2024, pueblo lo vota pa su di 12 Parlamento di Aruba. For di 7'or di mainta, un elenko di presentadornan, reporteronan riba kaya, komentaristanan den studio huntu lo informá bo den forma bibo detayadamente di kon Aruba lo vota. E kobertura terminá te despues ku e último urna elektoral drenta den oranan lat di anochi. Un total di 139 polítiko a postulá nan mes riba 11 diferente partido, asina buskando bo voto pa sirbi nos pais. Ku mas di 17 ora di transmishon kontinuo, kombiná ku un kantidat di premio. Sintonisá nos riba Kanal 48 di Cable TV i riba páginanan di Facebook i YouTube di 24 Ora. I konta ku nos, voto pa voto, di tur 70 urna elektoral i ban sera konosí ku nos di 12 gobièrnu di nos pais. Aruba, ban selebrá demokrasia. Bai vota i despues klabá riba 24 Ora i Kanal 48 manera bolo pretu na brùit pasobra elekshon ta nos.